Mangano Kengo Yambane Gamba tena hono Kenya ntubwate IBC niro naende dichi kongo kwala olena wiriko mopunge tubwate wiriko him tubwe Yambane kero to recall people who are not working toko beka abantu bagende ango muntu mutanga niyo konyetega no mupungu so ande ngayaka we want to recall me kyagere para ne injumo entro muntu matat e para corporação ngudikeroka yaros vi miaka naje to kundu wana kania o muntu ire tenda no mundo urukame igo okengo tigabe tayari atoriki urikolo mupungu ito ko kenge kirwe mwana tali omuntu omwezimiwa okengo aya ndiya bezimiwa bako babuno okengo amana ndoko twala mutana ndoko twala bezimiwa bana bako batoletere mechere ngana tokuja ekatukwata bako muntu okobarara nibaki diokengo no musacha wabasacha ekira musa toyolo uja konkonya kurwalia sinale nya za musesenia nande ninyi gwete nkoboriare ekero kerikyo bochumba ekerera ikere abeke nyole keto kumugwati toi ate murangaria ike nande kamwaleza magania ito mona abana bakonyi basome bataka babuno okengo okengo Nyambane gakunya gukwana na chache achikoba tebegi atagete atakuja lakini akawacha wecha nimete most of them muriga kiwa tokoloire iritumanya korengereria ebune byagendera tokora bonoiga ibobono inumwa motakachinga kije kera mubwate problem na chabaganya kera wate shida nereri na bwate kyagaso yokora abanyari bari Mheshimiwa Okengo Nyambane omwana weriroba tolamba lakini iyakero ngobate nimetinga muntu ngenjoki is a man of the people tiwana lakini anasikizanga unawake sime igawa kuburi mboko ngoki nande gendangete nobokora nyare kanire keno mwero nyare ko wikase kenyore giti kenya mware nigote ko ina lingoria kene kya mangano saje ko bako muuko oyoro Okengo Nyambane nigakora temere memi yake nyasaye tigakora ki aliye saru sekitare memi nyasaye tigamuyenerie nande atema ko muyeneri nande nabwate byagaso byoko borio ko bochumbe kumuanga mtutu wa mwanjire nyagutamate igoto mwange mwari ko mwanja na intukuru matwe mwanje to kole bya sarebi